ว่าจะกล้องขยับเลยจะจีอยู่สักกันก็ขยับเลยใช่ตั้งเป้าหมายหลักทริปนี้ของพวกเราก็คือการได้ไปเที่ยวเกรนด์โอเชียนโรดเป็นหนึ่งในถนนสายที่สวยที่สุดในโลกด้วย ซึ่งมันก็สวยจริงๆThese on average grow up to 80 meters, but the tallest one alive is called Centurion, and it's located in Tasmania, and that one's 100 meters tall. And the tallest one ever recorded was 120 meters. They usually have bark around their bottom, and then they, as you can see, are silky, smooth white tops. Sometimes koalas might go up there, but not very often because it's hard. Cái gì sáng làใช้ประตู khơi có tí gì sáng nhá cũng mô tả là đi nè cái tròn nhỏ tròn á And lots of explosives. So you can see why it would be so dangerous for them. They had to climb down the face of the cliffs in order to break away the cliff to make way for the road, like we see here. The first bit of road opened between Torquay and Lorne in 1922. Travel and Passes เป็นไฮไลท์ที่ใครมาเที่ยวถนนเส้นนี้แล้วต้องแวะมาให้ได้ หนาวจังเลยขอบคุณลูก